Guys, dito ko guys, oh. Bukid ko guys. Naming kahoy-kahoy dito guys. Dito po ako guys, sa bukid guys. Guys, dito po ako sa bukid guys. Kasi ko badminton ngayon guys. Welcome to the vlog. Follow guys sa Pandis Bikers Vlog guys. Welcome to the vlog. Wala sa inyong lahat sa bike. Dito po ako guys, bukid guys. Naming kahoy. Maraming mangga dito guys. Dito po guys, sikat sa kanan guys. Dito palakat sa bukid, palakat sa balay ng ate ko na isa guys. Dito guys. Dito guys. May tindaan na wala ang sulod na balay ng parente ko guys. Wala na. Pusoy guys. Guys, welcome to the vlog guys. Dito po guys. Guys. Palakat ko bukid guys. Ko tinis pag badminton guys. Di na kuya nandito guys. Ini guys. Ang guys. Ini guys. Kuwari palakat sa dam guys. Oh, mga kanding guys. Oh. Kuwari guys. Hi guys. Pispan guys, pispan naming pato. Labog guys. Welcome to the vlog. Lubog. Lubog guys. Binisasyon guys. Vlog guys. May kanding. Binisasyon guys. Hi guys. Kanding. Binisasyon guys. Walang tubig. Gamay ang tubig guys. Gamay ang tubig. Binisasyon guys. Palakat ko sa balay ng ate guys. Binisasyon guys. Sa dalan palakat sa dam guys. Dito palakat sa dam guys. Balay guys. Ng blue. Guys, daming kuwayan dito guys. Daming kuwayan, daming saging. Palakat ko guys. Guys. Putik. Ay guys, palakat na ko balay na ate guys. Ay basakan guys, daming saging guys. Ang truck guys. Daming saging. Ay guys, pang imo lublak guys. Dito pa imo lublak guys. Daming saging dito guys. Sakinan guys, guba naman guys. Welcome to the vlog guys. Magandang mga guys yung lahat. Guys, okay, guys. Guys, hi guys, dito ko guys. Guys, balay ng ate guys. May kuha ako guys, dito guys, maraming siya. Hi guys, welcome to vlog, balay. Ay, Yana guys. Hi guys, Yana, tudula TV guys. Mami mo. Hi guys.